Ибо сирге кинсерин кюриогуттен кюренер дьери докумона толруллар сирабар. Итен оттон аата олар яра кени гэл болбута тэрэбюте оломбута бобарта биллен турар сахса джетигар. Сруллар докумоннан тухланар. Онухаттон бүкіннерге сахса неделете сағылына турар. Бу ақсыне он ақсыз күнігер сүйс үхіс сылын билетенер сахса күні болар. Бу сүйс үхіс сылынра түгер гражданской тургу акталарын толырар үле сағаламыта, бұмантын кемелататын білден тұрып беге сақ-сағы тиеммет бұл документы бартын толып тұрым. Бүгін беге сүрін кепсетивіт етен еқі болу оқы, оттын бұл кемге күрджік, қамсы кемегер арас қатшықтағынар балылар, білден тұрар әлбәк кеге етілақ болуқтақ, қандық бағарар ұлысқа оларар болын, тегерігер оларар болын, қорық оларар болын, етілілер әлбәктері болуының кепсетегі қаянды күттіғарын дедің ғарабын беге сүрін теме бітігер, еге WhatsApp нөмір бітер сүрі оқы түнсе бағыз 910-2-919 сүрбекке 612-ден нөмір бітер. Итенес студияға нөмір біт 4-2 тұтағыз 910 сәтті. Жаны білеген салғы беребітін сағылының екі соңының еқі кәпсеқпін бағарымын ол көрдік. Аспы берелер бітерді ұнақ сөйхіне итәтшілерге көрілер субсидия тұхынан кәпсеттей біт. Тесерін олықта оқтырын олақанлық долғып бұта. Онына ұйытылар үгістік өске біттір. Онына оны оқан туста бедімістіпелерге әл төменсіз комитетігер, тұй қайсыз министерстіпетігер кейірі тұралар күн бүгінге дейірі. Ордық әлбәк әйті субсидияны бері еддебілерін тұғынан болар, онына екке аңарға тұғынан, сүрт тұғынан жан әме үгістік ұйыталар. Бұ бігі бері бітереме әйті, неқан әлбәк әйті кер біте, онтын бұ етігі өсті түгіл бұхары берерге біхеге әл түмен сіз комитетін бірісі дәтілі Андрей Михайлович нақуыт кеттен көрдісті бүт. Андрей Михайлович әхеқа анан білеген бұ тесерін олық тоқтырығар субсидияға сығыннан өсті түгіл бұхары берерге көрдісті бүтігер оттан білеген болғойын көрілгітігерің ғарабыд, істергітігер ғарабыд. Оның бағалысты бұ Әйті қайысқаларға 4 миллиард үйіп бар еға ол құрдық үйенарын ақты бөтігер чағана жоңға миллиард 200-тен тақсам өлейін әйті 65-тігін чағыл көғай бір ұнаққа онына үйікке литератігер бейхен салқығайға 2 миллиард 600 миллион көрілуға. Чағанай қағайысты балақтарға бірдік үйті ұлыс әлбәқ қайдақ ғын нақпытына бұл ғынар нақпытығар 35 түген чәне тәбетігер ұлабы тейден. Онына онына қанлық бәрәдік бар еден. Өметер кейінен бігеге үйт тұттарамыд, үйтті қатшылығы әтебіт. Өтшоғына қанлық балық әнені тұтуға бұтай, тұғына бұтай деген үйтір жон үгіс әлбақтар. Онына бұхарам бердіққа республика правительствата онына жағыл тағарықта постановление. Ол постановленияға бір әдек берген еқті. Онына бұл республикаттан көрілілер субвенция целевой тұссылық түк-түк-түллықтан ехін бір әдегінен бергетілілер. Онына тілдерінен білігін жон сүрдіған долғығыр мөкөрдіғ үкі аңар кеттарден бопрос суық, қананды көрілі бәт. Жондар сүйхай дүйілдер қолығыра бігі үкі аңар кеттарден әлбәқ сүрдіғ болақ бұтына қағайыстыға бігі ғанар мақпытты бәтігер үкі аңар түхіншін, 35 түхіншіні ұлбақ бүттен өйді білігін суық. Бәләдікке, бәләдік білгенен үйкен бұрын бұрын екі әйтеме ұлық. Екі ғар гектартан әлбәқ хиддақ бұлықтырына бұл сүрін ұлығыр әрі
жайар. Онтан ите отут бестігін жаны онта сылттан бапыттен онлоғы оқыттаны олар. Онна салгет дақа долу бар төверсен, бұл чағынай қағайстыва, тұя қағайстывадын потребительскай обслуживайшай кооперативін ихінен киремінден или баттастауына, кені бұл ұспок ихінен, кооператив ихінен үйтін бейін соққойға, оны зағативтілікті 10 соққойтар қараты қоқ, тұттарар, бірақтанар. Тоқ кәнінеті әтілі бүтін көрдік. Кені договор контрактации бұл обслуживающий кооператив үгітті или батты қақты. Орчауына чағынай қағайыстыға әті бүтін көрдік үйтін үйт тұттары деген барар, төбетігер қатшының бәтті. Онна төбетігер отып 5-тігін жатты қаяндағаны бұл селевой характердағы субвенция республика бюджетінен бюджетіне кодекс қалуғыран барар болан отчеттанылар. Отчет форматын, отчеттің түхінен балатша кәпсетей болып бұта. Онан ете вопрос кәмее ұлықан мүкірді құны мүккөр өдемет бүгі соқ болықта. Правительство постановленияте бүкіндерге сағаласағанына ағын баттанан тақсыға күн сүрін көріға. Ол онына баттанағына оны күтті бұл субвенцияны республика бюджеттен берер түхінен субвенция бәрәдігі әмейі бігергенен тақсыға. Өтшетігар ұпалнамышыны орган ол әбетәрттіге қағасыны министерстіп әті. Оны бұл бігігі ұлыстар бұт жағарталарын күтті Или батта хейте болуға сағылышыне. Онына барыта бұл постановленияға бәрәдікке лоғыран пуындар керектірі, әптіпәр пуындар. Икі түттен сөбілен түйерсілден Или баттанағына жа кетігінші хүйбе бір сылттан баста кейта көрілен керен барар. Онтан икі түгінші хүйбе икі сылттан икі сатаға. Баста кейта ба жәнеті чағын әдірге сүйі үйен Онына тәләхін әқтіргі, КФХ-ларға, потребительскай обслуживающий кооперативтерге бейін соққолай бір литер дегерді. Иті үлі қамназ жа хүйбе бір сылттан толыру кебінен сағаланыға. Онтан үбі қатшыны Роскоттағын бір әдеген бұл субвенция, антақ ұлыстарға дейін субсидия бүйтінен бірілдерін бір әдеген Ұлыстар ұрайон нұрын сәветтірі депутаттар бірістебетеліне орган бігергетіеға бірәді қоңыруға нормативіне правовой актары тағарыға. Хөпті ағыттан өйді түрілі ТХС-ті министерстіветін ТХС-тің ұлыстағы управленияларын өттіттен үлтімен депутаттарын өттіттен барды білігін дағыны бара тұрар. Оны өтті сүйілбе бір сылға ұлықан бұхарылақ барытын сағылы сыл болуға олейін онына бар итағастары бұл сыл ұстата. Туақ итағас бар өйт, туақ жүйер өйтті, туақ қылынна, қылыбата дейін өлеттен мүмкірдік біне сүйілбе бір сыл ұстата бар еға. Оны сүйілбе екі қылтан ете барыта бәрәдіктен еға орын түйіға дейбін. Бастықы үкі сатаға үккен қолбастықтырына үйбе бір сүйбе кейінларға түйі қағасыдығыр ұлыған сәргәқсейі онына үбіләйін лаппа үбден үлі қамнас қайыз қата тұпсу дейінім.
Мақтал бұлын ете күрдік, әлтімен ТСРН етен аграрный политика сес комитетін бірі сәдәтілі Андрей Михайлович Нахуткин бұғарын бір етен бігіге өтін өйден болғойын стеупі пұлыден әрнәбін етен әттін бұл кәтә қайысты болақтыры өйір субсидия тұғынан өсі түгіл ете күрді бігергетен берді. Өттін өскөтін әге ТСРН ты қайысты бұтын сәйіндері көрдік чолан бұл кәтә қайысты оны өйір программаға тұғымет етілақ болақытын бәғат олықтығы жағылтағы теретенді ұлыс ты қайысты бұтын проблемет тігір қаяндағыны етілі Чолкайдан, Чопчулан берегі тегер сөбелейбіт. Күнді көрәшілер біт, өттен білеген қылғыз тоқтабылға барыққа, онтон кәлір түйімек бітер бігеға, бұға қолбыны бар болуға, нұға білеген өттен өлі қамынас білімнені бара тұрар кеме, білеген бұға қамысы кемегер қайтықтағынлар ары культура егеттігер бос қолынанары күрдіктар, оның театрдар, әме бәлерін тұрғыларын сағалатылар, оның ағаяқ ақсанынақ, ұмықтар театрдара жаттығы білімді хендерей. Оны бейін кәлір түйемаққа көріқті. Бейінден белгі болу. Полезные подарки с Инфротерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфротерм поздравляет всех с наступающим Новым годом. Далбар Хотун. Сахачахтарын маңылақ, ұмылақ, өрі тударық күнде ады. Далбар Хотун әдерген кіл соғыттын, әрге сүттер кәмче кейіптен, оғыдың түйігі күтіқ бүтіеттен, сенен сылғы ребәттен, үйінен сайдан тақсыр. Ах, сұрыптар Далбар Хотун сұрналы. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Новый год – это волшебные огни родного края. Новый год – это тепло сердец и любовь близких. Новый год – это чудеса, которые мы делаем сами. Подарите ребенку немного волшебства с нашим сладким подарком. И примите участие в республиканском конкурсе «Телеграмма Деду Морозу». Мечты сбываются под Новый год. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Сыни от утоскнеге НБК саха агасы бириге. Жол түхүлгете республикадағы бірейек супер бірістері ойналылар. Уан Тойота Масына. Жекускайга Уан Бессер участыға онтондатын сеніла бірістер. Онитуға күттар Матамир Мағығын сертификаттара Жекускайга улыстарға атыланалылар. Саңа жылға жол түхүлгете Энджиағыр. Енді көрәтшілер біт бігігі сүрін темебітін санатыққа бігігі кәлір түймақтпай тегер қаянды керекпет, бұл сағысы көнін көрсе, бұл сағылым біт неделяға тұқ өлі барары, етен өттін егі көрәтшілер біт сағысы жаба прохығар тұқ әмет әйтігілағы әтілің бұл ақатын білден түрі бігі ватсап бітер сүрелі ұрқытын сөп. Ағыз үлігіттірі үлілерін тегін біз бақы ғытылар олар, оттан театрдар бұд, жа аңынарын әме арытылан үлілер. Бұл қандық бағарар әбдебілі сөпті бәйін тұғанынар, күрі-күрілан ағаяқ кейіләк, күрәтшіләк, спектакілері тұр ортан үлілер. Бұл ағаяқ ұқсанына құмықтар көзілерсіні театрдара білігін «Эти свободные бабочки» ден аттақ сәргәқ спектакілі тұр орынырыр. Бұл спектакіл қайдақ тоқ болға бұғылақ боларын бігіге әйеқан аңсаға тәрі өт білген бұға қолбын оқпыт. Оның түн әтінден фишал көрдерінен комедия ден. Оның қайдақ бұғылақ комедия боларын бігіға Джолыс Монов кепсе. Оның болған көрем. Джолыс, тұлы еқе беріп. Қотуға ғайықса анақ нұрғытыр сұзарсыны театрдырғар бұға әфір бұтын сағылығы бұд үтеке әңнен Алек, үтеке әңнен күнді көрөтшілер. Алек, әтін ғарбын күрді әйті свободны бабачки білігін бәлімдіне үйләті әтіргілі. Ха, майғар бұлы тұрар, Захар Николаевич Никитин күтті бігі кепсі әпіт, тұрар әтші режиссер. Қо, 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 Күлгір
сэр бугер өбүт белемнени түгеннереттен онна сразу түгеннен ева алыраурун эмскур вот эмскэ захарига үстүк яндан басы барстыгын келенер саңа жолунан балста бу спектакль туунан бигерчер бир кеп сарга хангытын менен хагаланнай онда каан көстөрү ото бу спектакль бу бетинсага премьералары жылыт бүгүн бу приёмка болду. Оннан бу спектакль биги күйүнөттөн баштан онлайн зум платформага амбастан олоронор метрепетициялапыт дистанционно деген теха. Онно ток пару образтар бытын застольный читка бут. Бүгүн репетиция бут онук барбыта. Оннан бу ыйкарыңга үлөлөтү бит бебит маннык бирдилен, экилилен төхө кайылды. Атада режиссер кейбитан того чопчу бу спектакль таллын жакка. Ата бу беги бу Хотугун Ротор театрдарын катары атын спектакль гөлләнсеп бит амырстан. Ол гынан барын кулын тотарыга эти пандемия болан халан беги агай каксаннах кейине кейлек спектакль турурук канада ден. Онны боллагына бу спектакль он ровно хэп тебе хэр. Он это мим бэм руку огордах питтен бага ханамета, бу пьесаны студенных джанах пытым. Он на ханаме турор бу кейден багала гадым. Он эти колледж студенныргар ин турор ухпун били кейдах сана гаяга бэт. Оли хэм булла гана ого барта он яба полан. Так, так, инэ тоқтан, инэ халхи бары тубли. Хэп, он булла гана бу то бу артистар уркаттан билебин булай бу Алгыс Николаев гитарага нюрун лырын бем билер эдим онда бу кинеха кайдара бу именно бу орол кинехана хабасы эктен бу Ева Кузьменко ме бе бу театр гаме уркаттан үнкүлүр онтон бу орол гаме кине бар эди менен эрдеттен билер булама кайдара хеп түбү хер байдык таксан келе деген бул аха тон тоох тоонан спектакль онна спектакль жанры спектакль жанрын оттон комедия деген пока быгарналар бут автор кенинен ол гынан барын манна драмата элбах той терген бу бүгүнгү ычат социальный кахалкаларын проблемаларын чөпчү быгарар кайдары бу бүгүнгү олох быгына такыбытын курдук бихехага бэтонусулларда акырулубут пьеса билигин даганы наа актуальный манна олох эдиллер хас бидди тыллар хас бидди кахалка бу эги маннык олоколор огочен чөпчү көдөрөн бер. Анын ыччакка дагыны, ыччатта төрөп биттергер дагыны, агымда хаста жоңго хирдахын тирехине спектакль ден бем гана лыбын. Анын жонун тирехин тарды ген мен эрене бит. Спектакль автор кими? Леонард Герштен, Америка биллер драматурга. Он это бы кине бир. Югус театр бу пьесаны дан хевлен турор. Ага. Эти то хутун бары турор нормально. А. Это бигер сервис бит охра билген манна атрыва курду көрөлөр болоди. Ага. Та, эти марын инде Евелин турган байты таксылды. Ага. Аргайды тахарыхын ыксама не? Бу улухамай токутчу биле. Биги келептер мине уманнан тох прогон болуп атат. Албах кехлях, албах кехлях болу да закрытый показ ден. Ну чылык дур кутугат такка. Онтон спектакль бит ну чылык тылынан барар. Маната биги бу ну чылык тылла жонорго мен манны кептөх аныгылы темага демит биги. Тубун хакалы тулбасты жабыт. Онтон табуна хакалы метр урук. Эникетин. Эникетин. Каски өнөр спектакльге. Пьесанын төрт кеги, но манда бигинен беш кеги өнөр. Атан спектакль ухуна төһө. Ни? Эки час керинге барар. Час бехентен такса. Атан мен билер менен бу аксаны унакс күнүгөр көстөк. Ул аксаны унакс күнүгөр билет бүтпөттү. Билет премьерага бүтөн турар. Антан мен билер менен билеген 19 күндөгү агаяк ток бар. Билет. Ага. Салгы артистлар бүтүп. Ага. Алгыз де? Алгыз Ева
Алгыгта кепсетия колкентен спектакльтен бэтерден көрөк алгыс үтөкеннен. Ага, здравствуйте. Баса бен туунан билегендер көрөчөлөргө онна оролун туунан. Мен Николаев Алгыс Васильевич тем. Бул государственный театр Карнех Мочисленных народов Севера үлөлүбүн. Кетенче 15 лахтан үлөлүбүн. Бул спектакльге ким эң үнөй? Бул спектакльге тети главный роль Уолл Дональд Бейкер деген. Тэгэж үйдүк манды табылдан хэр дияныгыны? Ата Джон Таса түттен режиссер иң көрөрінен бұ коллегаларым деталдарынан көрбіттерінен тэ табылдық чекірдік. Ата деген әте барта орол тоқтының олар бұллады. Үлі олады, ата наблюдение, перевоплощение, да, онна, це самое главное, кедік наблюдение бар, ки истургын тердіқтақ бұлланды, самое главное. Бар бы кихи гаджибутаду, бар ихе гаджираду, бар каджик твора проблема лах кихи ду хаддахту. Оно улана, ол состояние тэр, ки эй состояние тэн код дорогу наблю тохтен бар. Внутренний монолог ин бар. Оно им бартын чётко тут тахана тащу ли табулла бузай. Это главное, бли, бара не харкали атан так самэхан надо. Бартын каджик те линьяны бартын тутан бар дахана, именно орогунан охтохту лула дахана, это табулла. Премьера бэлэмген? Бэлэммен, а. Дарам, Захар Николаевич, білген атырыба көдірі оқыда көрәсілер бітігер? Кылғастық... Дейірім әке... Кылғалар дұ? Чара, кімнен барғыны бар ұқайнара? Катя, үйін сөйін ағатын бар ұқайнара білейін. Алғыс біле, какого дьявола ентет. Күз таққан барда, алғыс оны тұрауын бұқтайы. Какого дьявола ты с ней так разговаривала? Как так? Устроен форменный допрос. Ты что у нас, генеральный прокурор? Я полагаю, я имею право знать, с кем общается мой сын. Может, поговорим о моих правах? Тебя еще здесь целый месяц никто не ждал. Что были тупо кавары хран, так камбары гар, марин были кем день-то, мама день не на, жена не на. Девчонка? Две девчонки. Была еще Линда. Да хоть бы 20. Ты думаешь, от зрячих не уходят? А по-твоему, мне от этого легче? Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Мам! Ну я не твой малыш Донни, победивший мрак. Я побежденный. Слабый. Все кончено. Я рассказывала тебе эти истории, чтобы помочь тебе. Мама, дире, я помню. Мама. Ага. Ага. Захан, конечно, у нас тюмекке, бегай, короче,
Ага, там бу премьера пятница была, то на хомаёхин билет битте едем де, юрёхин была де. Он на суббота кун, а гаях стука билет бар, а гаях место бар. Он на бу Чернышевского он тюрдюгар, хоть он народтар театр даргар, бу да холо это место ля залтан, а тут бески кирер. Он нам была билет лох а гаях. Антон, буквально не так обрал, что не тан, а все ходит до холобра, а не гостилга, костюдо, тодрин. Ага, то ну ходьдах было, мы ханавар ханажил кентан, он и видел костерол. Он на, ведь какие бы холобра, где Игорь он не был, ахтар, то стар, где курду был, ахтар, он был. Он на курду. Где Игорь, квартира Игорь. Ситихине, он на, беге, то а не гостилга, меня курю в пятинерне. Хаяндаган көрүлүкпүт, онуттан Улухан хынага шүгүдүр бүкейден Улухан багалакпыт, онуттан хасын сүйөмкалык такпыт, устук такпыт, онлайн эме багар көрдөрүкпүт. Багарабыт, багаханаттан өлбөк. Мақтал, әріне күйтөбіт. Бұл манан бейге бұға қобаны бұдын темектөбіт. Олег. Жолыс мақтанабын, оттың күрджі бейге бұ көрілерімін театрға хүджіватақ бұтыр аппытты әбейт, артыстар маңық тынақты бойын еліңілерін көрер, олыс тағыны астық әбейтте қадері сана өзке әті, оның жа бұ ағая қақсанлағы омықтар ғосударсыны театрдарын бейге үйіттен арахаттан бири битигар мастыкатын көрдөрдүк болу. Анан кыржык бу жогус олар ярыттан олус ис сүрөктөн таксар спектакльдер көрдөрөр бири эс театрга бу аксаны бон таксыз күнөр агай хабы билеке тексерге кыгылы хабарды. Кыржык анан тең билген күндүк рачлар бит бу кылгыс токтобул кеннеттен сүрүн теме бүтүр керек бит билген бу хамсы кемигер терелте барта үлөлөр рехимен олар идда ону хаттан онлайн дағаны режим бар, онын білеген бұл кәміне зақсы, қайдық үлеуі тұрарын, интернет зақсын делеті қайдық сағалынан, қайдық ағықтағын тұғыны бейге істек бейді. Онын кімді дұлтты, күлгіз тұқтығы кәнтен көрсе құрды. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. С 14 по 18 декабря Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия приглашает на главное итоговое мероприятие года «Время молодежи 2020». Проектная деятельность, курсы повышения квалификации, круглые столы, дискуссии и награждение лучших. Справки по телефону 507-123. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Сахазирака хэт сурутаччыларгар анан призы за подписку акцияны ыдар. Сүрүн бириз, сахатылын быхарылаг улахан тылжытын толору кэмпелега оньонор. Этини таханан республика театрдаргар филармонияга абонементнер. Бичик ДЭУ Ленамага хыннарга сертификаттар, уаннада атын биристер агаатчылар бытын күйдәллер. Акцияга кыттарга анан 2 тыхынча сүрбе 1 сыл бастыкан аргар сахазирака хэтка суруттар. Әсеті көлі Түркия хабылын күнді көрәтшілер біт, онына білеген бейге ғаджеттері кәл үңірер түгенмет тас қойды, оны қаттан қас бейді кейі күн сәрін көрі ұғыттен, бұ сеппен көренер дере документа барта бұ сақсаға тейілдер. Бұ барта онына толырылылар, онын зағысы қас бейді бітер сығыннақ. Білеген қай үйе ғардылар керенәрелер, итені ұйтығылар әме әлбәқтір әбет, WhatsApp бітігер, оның ағыз қауыз сесон түйет, 219 сүрбек кел тұйын кеден өмір бітер сүрен еген, әстені студияға түрденікі тұтағыз тұғын сәттер еген кәлінген өсі түгір салғымаққа санатамын. Білеген зағысы бұ қамсы кемінің қаддық үлелері, итені бұны делаға тұқ үлі барырын тұғының бейгі кепсетәрі бүгін студияға зағысы управлениеттің халайыр жолы ғырдығының бағасы келдері студияң керекті керекін.
Сахар Республикатин правительства тын иген гражданский трук актыларын сурьер управленетін салайчыста Тамара Николаевна Крошаткина вағалыста. Онна айтилинын төлемнен елдерінен кәбіз. Бу актылар сурьер управленетін сүрін спесилиға айтилинын төлемнен кәбі көрінетсіна. Тебас саны туран зақсы көне чуға ғабытынан неделе ғалымыттын ағырды. Бігі бұл қадера сақсы жеті біттіғаны тұта қаддығыры, бұл әдер кән таптағыр сұрақтар тиген бұл болары, хендерін көрдік қадера қарақы бұрағылылар. Оғынан барын етеммен әдді біздің көрдік документ барты еқат олар олар. Тұқ бар, кейі тұғынан еңтінлеріні барытын тек өрдік әйі білі олар отын олар. Анатыпан екауына, сақсы үлетін сүрін сұрғы жатығыр тұққаны білген. Жаттын гражданский тұрғы актыларын сұрыер орган тәріттемеде 103 сұла болы. Ол көрдік түгінші 917 сұл, ақсыны онағыз күнер тәріттемеде. Зак сүрейттері бүкіні білін әбет, онына қайдар еделі Абраханик бұ көрдік бәрет ебет. Білдерін көрдік, бейгі өлебет сүрін қайысқатынан гражданский тұрук сетті көрінгін толыру, онына сұрыпқа тиян келдері болар. Ол көрдік өтері өтеғіне, кейірлеғіне, өл болағына, арағыстағына, аны тұран төреппіт аға оғытын бірінер болағына, оғыны етелі тұғынан, онына атылары тұғынан акталар балдар. Бұ документтар барытын бейге, отын сұрыққа тиян келдерін ер болақ бітте. Күрдік тұқ бар, кейқасының ақетінері бар, тәнінде бар? Онына бар. Аны тұран 2-тігінші 10-ағы сыл 6-ын ой бастығы күніттен бейгілі бітер тұстылар ой болбыды. Ол күрдік ұрыт өлелі олар бұд регионалінай, олады қасыбеді субъекті өлелі олар программалары олар ен, бір келімтікке келілерер сетімден. Сақылы әттеқі танучылығы едині государственный реестр записи актов гражданского состояния ден атта. Оның программа кейрен үлілі олары бұд. Қандық барартын саңа жылы кейрерігер ғарғаттарда күшімеғай болар. Ордық құты бұ мөлтек соғыс себәстек ойындар бұд әрейденілер. Олғынан барартын бұ екісіл асты, оның беге білігін үлілі қамсы олары бұд бұ система бұдығыр. Оның түгінінің тұғанан ұттан бәйім коллегалар бар. Оның муниципалының тәрелі специалистергер мақталбын тердейхін бағарабын. Туалеттер бұл күчімеғай соғыс кемнері ағында. Оның бұрыстойыс оқ системаны үліләтен бұттың жынларға үңгейдің оралардық бітте. Ол ата әрді әнік оғат еді? Құлыбыра... Ол бір келімінің білеген саңын керер болақтарына? Ұрып көттігер оның бір келім системасы оғайты. Бұл 2-тігінші 10-аға сылттан, епетін күрдің 6-ыне баста күніктен сағаланын әйтеуле. Олары бол бата. Әлігі регионнар управлениялары бәғат? Ұрып көттігер оның ұрып субъек, регион барда тұспа, бәйті программалағы әті. Олары тұс-тұспа. Антон білеген болағына бір ұлаған компьютерге үлелер күрдік бұд. Оның болы қанын ордығы жүгі интернет үлелер, ол оның түрген соғыстық актовай записың ұлдар. Оның қанына интернет мөлтек, себәс мөлтек сіреге жұттың, конечно, ерей соғыс болар. Ол оның, конечно, бейге қаяты бұд, бағалаты бұд тек қанады. Ол еңіте мені специалистер бір, оның коллегалар бар мақталдың терді. Қолыбыры әттінде әттілін түрліна, әттіні әттерін бағасыты берек. Қолыбыры ол қаз бідді бір келімінің кейрі болдығына, бұл қандық бары үлгіңі әджен ол документы ұлық бұл әптеді. Онында жәп жүкке болды? Бұл саңа программа бастатан тұран жон тұғығар. Кені тұғығар кейр бір программа болыр, кені бұл қолыбырын тәбіғатчы бұрыстайдық әттіққа. Жүкөзкай көріккі түрен баран атын регионға да болуын, орайонға да баран көхен оларыр түгенігер, документын сөтерер түгенігер. Кені оларыр сирін зақсатығар баран бұ дөкіміне атын да регионға, орайонға түрі әбітті болылар ірдіхен ұлар қақ кейірен әрер. Чөпчу бұ программа ол онына аналлақ, онына бігі үлебетін нұтчылы тәқабір прозрачынай болыр.
аналлах дех канада ханык бары үйгөнгө тийген мен эмне деген мумулук принципле республикага болбакка республика ийгерере болбакка российская федерация кая багар регионугар муннугар дех канада этине биле урод запрос итерет болади бу эки кыл мөрөттөрдү аннык биген аннык запростор сок болактар ордук эки тигенче сүйбө бир сылтан запростор извещениялар тоо сороктор справкалар Вытылывает болохтар почтанан. Олевит почтовый расход имеет он лаппа отчир болади. А че она перепись населения дим булумун дэхэпэ? Гиркелем буллагана. А че хаски хибарону туты кусты булла, кэль бита бар? Хаски хитори абита хаски хоть бита бар таттан кусты болади. Ану туран мандык сэ бир самый сүрюн кайскавутнан бу быйыл, икки тэгэнча сүрбэ хылга. Ити тох пар, тэгэнча тогасы сүрбэ алта сылтан сытар, артепка сытар кумага. Тиелден сатар документтары конвертация олата электронная база килдерен туран аны оти егер закстен бир кенем ситим битигер көрөгөн болду турар э ну чөлөттө выгрузка ден биге кайдара боросо соңсукта куйдабы бастан он тубут наха туга бит устуктар дага бит аны бу тугу сыйлы хоругу бигеке российская федерация правительствата Турорбута, бусылынан түмүктүүгүттен. Алата бу икинеден уже бүтөктөх. Билиңги тургунан беге 9 бирген толорун алырбыт. Аны кайда мекенен те бир бирген толорун не биттен баган алак бу бүтөр жери. Онно лох лох атыргылы сүз сылты метте. Эсе ол нине алары бартын келер булак жолду. Уактынча 9 сүз балта алтан. Балта алтан метте керек. Сеп кырычы кытыр детлер уны стек кара. Ага эфирге тахарыбыт төке ханнан истебит. Орган опеки и попечительства на нее уларьер, олабетер бихеха кине джахаллах келер, кынгыл джахал, ога атын араспанятын улартарыгар. Ол документы олагоран бихе уларты келдеребит, төребит актатыгар, уанна саңа төребит тоху суруга беребит, уже саңа аттан, саңа араспанялан, бу өңебит төлебіре алтамеха бехан уларты келдерерин ихинген. Онтан 14 сағын толу туттан, он ағығығар дейді, бігігі зақсын өңе ұжы ұларыты барар. Хоконы сағын сите илік оғы атын, араспаниятын, ағатын атын ұларытырғар түрек бүтсі біленге қаянда бар болықтақ. Эти как ирбитче манны короче и ты гар сахалы апын орты ихпын бағары боллақ пына хайдақ бұғылақты үлелеқ тәқпін еден етер. Оны теме түлі бірдәқ төден етер короче. Әппетім көрдік төлі бірдәқ. Бұ ат олары ты төлі бірет түгінші алты мәхәқ болар. Оны тағынан бігі бұ кейі историятын қас төрәтін күтті бұ зақсаға кәлерділі историятын барытын көребіт. Холабырын бігіға кәлен сөп әті әппеттерін көрдік оғы қоғына сағын сетелік. Улахан кейі де кәлен сөп. Бұ кейі бұ зақсаға кәлер түгенігер ғыл болы бол бұтту, хоконы сағын сетелік оғылақту ден барытын өретін көребіт, чинчен көребіт документтерін. Онтан жа уже чөп-чөп бұғарыны беребіт, атын олар ер болағынам, ән төрәбіт тоғы сұрыққыттан сағалан, кәргені болу тоғы сұрығын, оғылар документтарғар ән атын әме олар ерден бұғарын берем барамыд, төлі бір квитанциялары беребіт. Әппетім күрдің ат олар тағыңа тұғынша алты мәхәк болыр, онына қаз бейді документ олар ергар, әбі үс мәхәк бейін төлі бірдәк. Госпошлина көбігін бітілі. Сеп срога. Он те срогын, срогын ұйталады, түхі өркемінен, түхі біременнен оңғылдан беререйден. Отын бұ көріңміт федеральный закон әтерінен бірі ігерден оңғылдар. Отын сағығыр қатчық барды индикат ұлырытығы? Оның қолғырға сағыттың дейін бейтімей епіті дейді? Сағыттың зақсын өңі
паспорт орган опеки и попечительства на Он не был. Ол курдуготтон оборудование мия туспа болар ите, он принтер иген барда туспа. Он казбиди кумагар бар документтары электронная база кибе болактах. Отчоне ле биде биги ол бир керим тиг ситимге килдере бит, көхөрө бит. Ол көхөрө те технический түнүн, конечно, устуктардах. Ол ген биги бул сылыбы онан жарыктан бит. Үлеттер олак бир де күнөрө бекке, бу хамсык кемигер сынямакка, тох пар сыраларын сылбаларын эхен туран, оттон жебу то 19 бүрүгүнө тиген алар бут. Кадыр эсе хака көмө курду бу деп чача хамсык, а? Заксала начага ята ди, будак та. Оттон. Биле ору курду брахник тип кичи хага ята ди. Оттон кыржыгатта ка брахник тир ки ыл балачы лаптага ята. Ол ите хамсык содула болон сеп. Ол гынан баран закс биле үлете каганда токтоп атага. Бир да күн токтоп акы биги нееленени кыттырлыны ыгыталар орут. Ага. Отече жакды күлүлүбти. Холбура ого төрөтө, кени интернетке кирен толорду хадыкты тени бар хара бар. Айтым мен антым. Отын биги бу устук кемге жокускай корат закс салата. Үле бидин Тамара Николаевна эт бидин курдук быспакка ситимнактык үле ливрабут. Ол курдук отын катчак бидине эме туура турбатага. Ол катчактар туакка эбиттен ыйтар боллактарына интерехир гир эбит боллактарына табастадан туран биги жаны карыстыр хылтан закс жетигер тогоруга мустабатын надатыттан аха нучалы эттекка по предварительной записи өңө бүтүн толору олору бут ол курдук биги яха келектерин иннине заявителдер бүттүлүп өннөгө отуракка тураллар ол тураларга роттан запись бүтүн көрөммүт тустак күнгө анал биремеге ыңырабыт. Эбетер бу өңөнү кини эти федеральный программа государственных и муниципальных услуг портал интернет нөңөсити менен саявленетин берер. Оны кытта многофункциональный центр предоставления государственных и муниципальных услуг ол нөңө эми берер, оны эппетин эми ылар. Короче, кытты гердетлер, оны холбауны истекар, истебит, итеке хана. Здравствуйте. Ты мен и тарихи набын. Мен коллаборатор инчи тогошу сүрбет ве цилаха улуска төрөбүт ки свидетельствотун көрдүгүн. Анда кинергенин запроса орбук бар. Кинер туакка бияка сүрбе. Инчи тогошу сүрбе хэтте сүрбе гасыра сыллах данайдыр баллар. Ол ин коракка ЗАГСКА брашайсагын дебиттер. Анда брашайсагын бар баллагана государственный архивка эге обращаясьгынын бияка менлук данайдыр суактар дилер. Онтон госар архивка запрошаңар буппар хуак бияка нуктар хуактар ЗАГСКА эге обращаясьгын агат ден. Ким даны түнчө тогушу сүрбөт өт сылак кийин кимде болан бербетти. Аны канталабыты чоно. Атын эти үй хэп ипи курдук бияка бигар кыпытыгар түнчө тогушу сүр балта сылактын балдар. Документар, олиен беги сүрбөтөт сылак айдакта булан берерге кутсук. Жок, ол дан национальный архивка туттарды бут болоктах эти документтар. Ага, ол иннине ол сакса хок кемигер эти метрипке билик метрике дим бар. Метрипке дан ол ЗАГС атын он эпте лактан бар үлер ЗАГС. Ол ата сүрбөтөт сүл, да, сүрбөтөт сылак актовай суруу хин бар болон себете. Эбетер болгана кини ЗАГС архивтан об отсутствии буманных кихитерия битун тунан сурую сохтен, он национальный архивтан меманных сурую сохтен, суругалдана справкалан баран, сутунан нюнгве, бу терия битун тунан суруюну восстановигдан сеп. Он нугра сол бар.
Сәй білген қалғыз тоқты ұлға бар еққа ол кәнеттен көпстебетен салғығық бұд, жай еті әлбәк әбет, манна ат олары тұтығар, онны бұл кәнерге программа ғылы ғыджі бұта, тоқты ғыджі бұта, еті қайдағай дәл еті ғыларға әмен құрыд оқызаның күрәшілерді бейінді бұта бейінгі ғой. Для тех, у кого снижен слух, мы подарим всю палитру звуков с помощью современных и качественных слуховых аппаратов. Звоните в Аудиослух. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Читайте в новогоднем журфиксе. Семейный портрет шеф-повара Габышева. Итоги года. Хроники COVID-19. Словом Божьим о здоровье. Зрелые браки. Наши за рубежом. Мексика. Золотая леди. Онлайн-финал. Восточный гороскоп. Здравствуйте в новом году и всегда. Респекка. Самачилнан. Отут прагенгадири. Чапчати. Холобор улахан кэмталах. М-сай ноутбук. GTX 16 бюхан TI видеокарталах. Алтуан и китахинча. Тогу сюй сауванга. Джопускай. Ленин проспеган. Отут алката. А, видал? Ма, что поесть? Я за продуктами. Иду за продуктами, а сама делайте покупки, не выходя из дома, на сбермаркет.ру. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Ходите в магазин по-новому. Приглашаю вас в свой новогодний волшебный проект, которого вы никогда не видели. 10 автомобилей! Toyota East! Toyota Allo, Toyota Vitz, Toyota Belta, Corolla Axio, Toyota Land Cruiser Prado, Toyota Raktis, Toyota Hiace Millionaire, Toyota Wish, Toyota Platz. Этого мало? А еще разыгрывается 15 участков! 30 декабря на канале МДКСХ. Не пропусти 17.00. Ждешь только-то. Успей приобрести сертификаты! Токумон. Уәсәтен ассенеуи уанақсыз күні, дөйді үрдінен зағысы күні білетінер. Онтон бүгінгеттен жәбіне дейлі сағаладына, өлі қайдық барыр мәсеті көл сейілі көпсетті біт. Оныттың бүгін бігі ұлыстарттан бұ сағысы салатын үліттіреме бігі қақытты қақтыра. Оның скайпқы қақтықсын қолбынлыққа білеген бүгін бігі қа гражданский трук акталарын сүрер управление намылуғығар салатын салаятшыта Марина Дмитриевна Кокарева бар. Аға, Марина Дмитриевна, үті кейінен. Сеп, гражданская турок актыларын сурьер управления сумтар улугар салатын салайчыста. Анна Васильевна Григорьева. Анна Васильевна, үтек ехенен. Үтек ехенен. Сеп, итеннек, бұ өмекен улугуттан бүгін тымны полюгуттан әмес вәскі тақсаныр Авдотия Прокопьевна Кандакова. Авдотия Прокопьевна, үтек ехенен. Үтек ехенен. Де, бүгін бұ үс ұлыс, оны жоқылыске, оны сүрін управление үліхеттен тұналырымын бүгін әлбәқі көпсетеқті. Аттон әхегіне басын тұрған әхегінен сәрінден бар үліхеттергетін, зағысы үліхеттерін үсті түгіл бұ болары тұрар иделек күнгітінен әғарды лейбін. Иделекет сағаланнаға болу араға. Үліхет, білінгі кемгі қайдақ бары тұрары ұлыстарға? Марина Дмитриевна, әхеге ұлыс көтігір білген қолыбыра қамсы кемгер қайдақ бары тұрары? Үтек еңнен Талбан, үтек еңнен Тамара Николаевна күрәттілер. Беге ұлыс бұд ғражданский тұрук актатын сүрер әдделгі, бары республика әдделлері құрдық, қамсы комитер беге үләбі күне ғражданлары приемы ұйтар бұд бейді күн тоқтауы тағы. Қыратты қарай чағыры атчабыта болу, ұрыт қолымыра төт часқы дері приемынур болақтына білеген ұттын күніс білгеділі приемыны бұд. Үлі бара тұрар офлайн анығылы еттаққа. Оныттан үші тұқын қаңа күлбіт әйден кімді өчіраттабад. Оны әйте әддетілі бітін күрдің тұруғынан әбет электронный пошта заявқа ғытанлар, сұрыттаралар, әбет әргісударсында муниципалінде порталының өк ерендер, бәйлерін заявқаларын қалдыралар. Оныттан ұлыған тұғырғы соқ. Ол ғынан баран бияқа күнәйі кейәлбәқ, күнәйі бігі регистрацияда ғытабыд, олары тұға арас документары да ұлабыд, аты олары тұға да ұлабыд. Оның үлі қамына бара тұрар бидді дағаны тоқтау батаға. Оның білеген бұл
гибет профессиональный брайк, то бытен билетеры олоробут, он до оламе уля бухита нам брар. Холобра мигитен эмия бейбит олохтах местная радио вот интервью волонтура. Ол интервью бот таганы часангардах интервью бот. Бу жил вонагас күнүгө ромна захса күнүн билетир күн бүтүр тахсеттах ден мияха эйтиндер биттере. Он это билден туран бияха бу сылбытыга симбир. Беге ытыктыр, ытыкманы ыаллар быт баалар, кинилер кыл комиссу байбаларын белетилер, кинилер изумурудны байбаларын белетилер. Кинилер бриллиантовай, онна хамы чуга эдиен бияха бусылга. Благодатны свайбалахтар, хатырык нехилегит нолохтахтара, ким Винокуравтар, Иннокентия Афанасьевич, онна Варвара Ивановна. Кинилер бие уже удаленно онлайн тиемы аделяют. Он только лет неделяга, была амбагитна, и те кыгылками свайбалахтар бутын, он на бриллиантовой свайбалахтар бутын эмие, киеммит, чугаха мандык тогурус пакары, чугаха химбир, итык маны жонлар бутын, истинник агаделеттах бит. Биге те, тон улебит, камнаспыт бухитынан, биге брахайттар бит бараллар. Ну-ка, видите, ходик, хамай билет тох булади. Эти кемге, бу кемге келлерге бурахник терилер хайдагы ден итиюскү булай. Були нар бурахник курдук сасага келлер хулубра келлер ми териятчи булактар ди. Бүгүн чабарта онлайн болар бит. Отан Анна Васильевна, сум таргасыл хайдак түмүктөн эрери. Эти тиягат мариндин. Болгон абра дистанция. Эдебилит утуган ди. Анна сум таргы тия кара жары сум тардар салы хайдак ахардан эрегати. Анна Васильевна. Это было сильно тяжело. А ханерер, ты ходил на уст, был гуденьин, хюлевит таханан. И те, там они калабны, этим кордок улгерде база, кумава база на кидлери улете барбута нихен отта хин хил бут тяжело. Тумуктен ханерер. У кордок ханг бар зах саболерин кордок. Тохти кхуби ахтар гуру ю хин куран ханератчате. Джинен болдан наче. Аспекка он бир итүмүгүн тахар бүпүт. Алтон иңин эре көрдөрүнүн колобур булырынга хылтан агаяк. Онтон үлэ хин бир ута бара турар. Окурдук боланы бу хакса күннерегер биге биригин ите эми кахыкка интервью бир бүпүт. Ол кахыкка тоо туку ден искоханнах боланы колобур туу. Бу хакса келечи жоннор именно канлык врабланы тутуган канлык документ ирденеринен келендер бихика документи жекелерлерин баарлынна онно тоску ологолордан хагаламыт бихи хайдар бир кылаы арыалламыт осколаны бүтеттерер үгестах бит колобур болдан быйыл бир класс бит 11 кылаы бүтерен эти бардылар 11 кылаы Үйсіне бірдегі сколаға кендерге бейе қастадағаны кеджамыд. Бұхақсы үлетін тұғыттан туғы жарықтанырынан хағалан, кендерге экскурсия оңырам, хетіндік үлелес біппіт. Онтон боланы бұйылы мия атын бір кылағы ұламмыд, кенелерге бастақы викторина үйдіғар бәлемнен хаджамыд. Оғылар төхін тірігі келері зақ сөйлетін? Бастан тухтека хуви чедик тивагаете, хеп холубурзак сиден Джон Эйдебилгер билиене питем курдук на брахенник поллагаде. Оно было на чит правовой помощи детям ден бар болгуде, хеп бутуртагаттан сетинни ыйгалдылачи дебат тахлая. Онна аммагнай гбарар барулой бер тухтаки бетага. Олар габаран туу кеп сиях тахпини. Ыл болун дийбин буэр, оңну ман дийбин буу дийбин. А, кытыларытын буу дийбин ду. Онтан хин иси хигер киран бардаққа кейе өйгер хин кирер эб холобар. Дуқты қөбей бу ЗАГСа органнара хамайоттын хүрін хоконнырттан уратты джекерген кодексадын кытта үлелер боллақ дәрәді. Джекерген кодексады бар ол оғырабыд. Онны боллағанда бир сетім оғы бұрабы дем бар. Оғы төлі әтін кытта бұрабы үскіл боллаға деп. Атта кене қатөріп бүттеріп бетінесі әқенгін болалар. Оны бұланы бейгі үксін бәхесіңін кластан хағалан оғылары үйретәтші. Оны боллағаны күрікі еғы ол үл боларыңын ол ағылдарын туғынан ұлған өнді бүлі ұлық бар. Әндеттен бәлімде қалар еді үл болынды. Осторияға сетімнен бұл осторияға геройдара қанлық бұраптарын туғананлар бұманлық бұғыламмыттары, туғы сұғақынмыттары әңін дебетінген күрдігінен интерегер кетін, ғылтан ғылайы ұғысты күрді, оға
Бұрапта қара бол батағын, оға әбейхеністәк боларын еңін барытын үйерәті әртейді. Онтанжа үйерәңге... Ұлыс айымел ақтысы ғынны әріп еккен. Қалағы бұқтарынан жә ұлғанма келерді. Егерген бұл, әппиетінес, оға төрәхіне, атуларытты. Атуларыттыңтын еті әппікі күрдіғына ға интерегер келдер. Төрәппіт бір бі үшігейдік тоқыдан барыңыз берер болым деп сөбел яқпен бағарады. Нағачай. Олақ қыржық әйімінің лақтық сығырнаған үлелілері әте олақ көпселдері де көстер. Аны жа білген өймекі өңі көтен тиеққа. Өймекі өн күрдің ұрақ серге білген онына қаллан тұрға қайдаға беті олыла. Қайдаға Евдучи Прокопьевна, қалланғыт білген төхәт үмінен тұрарай? Қалламыт бүгін минус чөдім әтті градус бол олыра бұд бігеге. Сылый бұд, я. Осын аралар. Кәм ғылайды бұд. Олың ене бұтын манна бион алтта, бион әтті алтын градусқа тиет арытта емекен бейді кереген. Онды қорақ үлге. Жәмдірке Прокопьевна, әйге те қотыл ұсқалар жаңа интернет сетіме білген бұл көстерің дағаны әттен риддағаны қайшысыпта тоқағыз, атын ұлыстырғы қолаты қонан интернетке сетіме қайдағы онына зақсы өлетігер интернет сетіметтен әйге қайдақ мандық үләғатын сетімін егетей? Табы бұл қотыл ұлыстар дағаны онына вапши бұл республика дегетті себәсті қаддарын әмелттөк олық бейіне олейттен бұл себем государственный тұрук акталарын сұруқтарын бейге олық ұстықты табыт олық. Ата білген? Ихілдер, ихілдер, чөйбәт ихілдер. Аха, аха. Вот. Хебәсті тоғырығыр үйден қалданы вапши бір-екі күні бұл кейін зақсы ақтықтың кейін орбаққа бұл жұнлары манна күйттәрі бұл қайы бұл қата жұнлар бұл бейгіне үйділдер. Олеттен мақтан ұқпын бағыра бұл. Қата наға ұлқындық бейгіне мөқбеттері ендек қа. Әте бір келім тихекке кереге жақ әді құл әлі әй жағ бары отып пес ұлыстардан бастықынан бәйтін бұланың сүйіз бұрын долар бұд бастың үлі әйпіт болар. Олық ұтыс тағаны әстіп. Олда болар. Баши болар, мақталар. Бұл доқтурға бей бұдын бары отделлар чисті бары үлі әйттер. Бұдын кем 12-ге жетер барар, кем 1-ге бар бұл болар, группа бұл ұлыста бұл бары. Өлелән бүтір яқпетінің ады тұқпыт барыта, кенеге бітті барыта электронны егір зақс керекті әқтен өле бітін толырық тақпеттен ұлықсы ұлтырынан барын бітті ұлымдық бітті барын зақсы бәттірі. Оның барыларға келенер бір айындыңынан тетік істеніге қабдарды бен. Сәп, мақта білген маңды кінеқі бағасыз үйендерінің көрдерің әрі, оны білген ұлыстыры кітті көпсетін барымыз қайық бітсәп. Әйге қолыбыра, бұл кемге, тен бір білен туғары үші өйдәк туғары құғаннақ, бұл білген қарғыстар бар кемнерігер, әйге туғ үшіге ет бұланылығы тұй, бұл үләғатігер, туғ ордық әбетей маңды ғынар біттен сана өскәді бұл қамсы кемігер. Сифровой маны тоқы көхігеген, интернет көхігеген. Чамарин Дмитриевна, қолы бұра намылығы ғығыр еге интернет кетін бір бар, онын түгі ордырды күт. Атаби, интернет бар, қыраты қыта бұтарыр, оны офсай туамет әкжаны ұзбой бар болданы беттері тоқтыр. Ота бұғырыға мен тұз бейім, бұл қамсы көхігеген, Ұрыта кәлбетінен самоизоляция, удаленный, оның маңық онлайн дене, бет бәді бет. Бұл жоңы күтір ұқсы өлелі ғылыра бұд, кендері күнә әйі приемны бұд. Оны күнә өлі бітет бара бұд, күнә өлі бітеттен кәлі бет. Бияқы тоқты олыр ибаты. Олғынан барата бір еті, саңы бияқы кербет программа бұдыр, ФГС, ЕГР, ЗАГСТен, олық ұстық программа бұдыр, бәм мақтаны Олық квес игра құрдық, кроссвор құрдық, сканвор құрдық. Оның бұл қатам батықта, оның маңдығын әқынады бетті, әбет тол құйды ұғыт бұл программа бұтын. Бә, әйтінде үләлі қамсы олары бұт, олғынан баран әрәлі әқпет. Бұл программаны өттіл үйәе, үрдікі Москва олары жонлар бұт, ситәрі әқтірі, қотар оқтыры, үлі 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 үлі
Терельтабин, гражданская трука, тенсурьер, управление салаячи, Тамара Николаевна, барыбит гюлеги коллегалар бытын, келени хэрбиги профессиональные кюмбитнен, и тидегис тенега арделибин. Мен арасы эгелер күлелебитин, ман кратикер жақпен барыбын, улус жағдатыдан сағалан, олықтақ телевидения, ме 13 сылтан тақы үлелебитим, улуста, культура детер үлелебитим. Джону кітті алтыс бұдым бәлбәқ, Я был битым, когда курдук, олох точный немецкий, точный швейцарский чахи курдук, улелир болох так бутын. Он на манна келемин иди тарихта, манну кулелир турар эвит чахи курдук, улелир турар демин, сёк бүппен, мақтай бүппен билеген дөйдюйн. Ол аратта, онта тақасыл. Анра пьетер, ол гынан бар, ол чахи билеген, сөшедік улелир. Болла Бихе коптати интернет хитиме эмия этилли битин курдук күнүс 3 часттан күнүс 12 часттан олус бытарар. Бихе дүйт бүтнөтөн Москва холбонор дием болар, центральная Россия бар, та холбонного на хибе ситиме наха бытарар. Оны хор-хорогор боллагына жону күйт терек түген бите не бар болан калар. Баарын Авдотья Прокопьевна битин курдук мен хунтар нехлене тигер улаханлык мактанабын. Тыя жону тыя жонун курдук нагыл. Тыя жонун курдук кихи-кихини өйдүр, онун бихиха утары бараннар күйтүн кыратык бу туугара каргыс болла дейтакка наха шөйдүк сыйган нахалларыктан кихи үөрер. Онтон үлө көрүнөр боллагына туктек көбөй госуслугандан кирен булэнне биэрээхин бихиха чаханга хайдан эрер дейк көбө. Хорогор боллагына тойте интернет хитимиттен эбите шөйдүк келбет, жон мутемия хорогор хитер кыйын долорбат болаллар. Онын мантанин ятта интернетинен хайыблыйня ыталлара эмбеатагана жон келите, тус бея келите, тэхин агыйыра, документ ыла келэхэн эле бар болуға. Онын те режимна бихиха боллагына бу улары екир бите үшіге ярағалла дейханыбын, ол күрдік бұғыллағы режимі бігені әбеккері дұлады. Тоғы дейті қабихи әбеккеніттен кейл бі документнер көрөреті бі, оны те ұлыхан бағайы күмаға арқы үлкітін келдер бі бі. Оның оттан, хем берілі дейалар бұт қолу бұриті, жондыр наға әлбақтік телевизорға ұтан мұттара, ұлан мұттара, жияға қайтаран олар бұт, қораққа бар жону наға ағым бұтым дек қанада, әтерге дұлы бігі манна тұяға, хатырутты бәе мұхай, бәне хигер таққан қамыталан, халғын хиян кейлер болаққына, қораққа жияға тас, жияға жа қатшақтан олар ұрғырған оғыс болары болу. Авдотья Прокопьевна готовила вере. Хара, Авдотья Прокопьевна. Алло. Авдотья Прокопьевна, Варгинди. Ага. Где холобра? Бу сахсу летен сайт дыты гарем бэн хайда хай никини кора гонуй. Ой, и никитин ге. Вот таби бу сахсу лабыт улебитти тохтя кайби. Химири сити лях. Сюда мы урди турдун. Ой, у нас тут у этих не. А то би тут пар блин уле делор уле бите. Маннах же шуйдики эти программа бы кадю куле ники дане олох кем уле бите кратакачи дианы бы. Сэп, Марина Дмитриевна, Анна Васильевна, Дути Прокопьевна Махтановын, бүгін бігеха себе әскатақ саңғыт, бүгін олыс үші дүйіләғат туғынан көп сәйбік кетігер, Аллаху қатергі дұлы. Ой, оны сәбейді тәбін бә? Дәр әтен көп сәрі? Бігеха бағалыспа. Аха, бұл туғынан әбәстән бігехасын столетия Аймекунского улуса новорожденной дары зумынан таққан әғаделекті әқпет. Оны тоқ бары бұйыл түрәбіт
олар мамалара, папалара, барыйте сайты ППП номер идентификатор да коддах киндери. Онан хасын би таккан ол глава администрации Сивца Финокентий Семенович Тын, зам главы Садыкова Раиса Михайловна, им болам мы бары таккан мы те новорожденные дары, день семьи, любви, верности, знаков быттары, и для ребарларын хасын Абделих Тахпет он зумынан. Она не несредине мекендер барларын агделибиз сүз сылайбыз. Эмне мугун олохтактарын барларын итистиндиге агделибин күсүлгүздөн толуп бутунан. Барга мактал бары тегер. Сеп мактал олох мандык биле брахник курдуга фири патахра путеп кайда. Биле нар каганык этекер курдук бара хатир курдук бу мактанабын. Отон билген көрөчүлөр итилери кирок сокка хам мандан хим бир билен турган фири бутунан албакы ити бар. Аракысы тогонан суут урагы сөппү була кеген кантылык асыбыйды. Арахты тунан суу туура сүйбүп болгону кандык суукка бул жылы көрүлдү бүтүнен дубликат ылыктарынады. Дубликат ылыкты? Билеген арахты тунан мировой суттар көрүлдү. Оларда кандык мировой суут көрбүтүнен олонно тиен дубликат көрдүнады. Так, он на ити бар. Мен келген биттен рахсатым 11 жыл болла. Алименге бир байтаган бем олорбун итебин кенеттен токду туга сок, кеме сок, оголорум свидетель солорунлар тыкпын багарабын. Да ЗАГС улехете тугуды баарын сүгүн кепсеппет. Аны оларак сыбыт кихин, аны да баары билдебет. Пропискада сок, полициянын суттунан сылжы битимда туга сок. Кайда кынабыны билген атын келген нахтын деп. Бу оголор хасастактары бите болду. Оголор билбетим. Сок кихини кайда кайда булан кызын сүрттүрөбүн дебит. Отчество олорторго токду кумоннадыны дебит. Нагалбак лишене рилиски прав кайда кумоллары арасы кихин булбатым. Бен бул дилер ол кехин дилер. Сахан рыбата. Хитиннем итикөрө аччубит тустах ЗАГСага келен анал күнгө собеседование, консультацияга келере эбите боллар. Итим холобурун биги оголору саастарын чопчу билбеппит. Кини бу оголорун документтарын агатын суах гынары гынарду, бырабын быхары гынарду эбитер билинге кергене бу оголорго агандан кирери гынарду ден итинник ити бапуруха ухун эрери чопчу тухайылыбыт. Аха. Управление тиен надо. Да, итыга хуах олегин биги сыха калты бухарыны эми берех бүтүн сөбө олорумбут. Онан чөпчү кини документтарын туппутунан бихияха келен консультацияга келеде. Билген манда бу тустак ийтин олус элбек. Онна этинни курдук ийтилер жөн келен тырбылыктар ийди. Опекун ого аата онна распаняты ийти сылжын жөнүгөр сурулдан сөптү деген ийти бар. Опекунга хыттер болон тим барта сааттан эми тутулукта. Мүнтүрдүн толуп болгону сүрөттөр эмес. 14-14-дүттен ага хастах боллагына ортарын сеп. Бу манна МФЦ-ниңге ЗАГСКА бар баккера ханны көнгөнөн уруктурук кое билди. Кайда МФЦ? МФЦ-ниңге уруктурук кое та документтар. МФЦ-га МФЦ болана баарнетер боллак МФЦ бияха посредник курдук. МФЦ-лар просто заявление алдар, аны бияха алам берилдер. Аны бияге ол хай булганнан сак салыбыт. Эбетер болгон оготор эбитиген эме болуп МПЦнын через саябланы бедактерине бийи толору болгон курьер келен толбут документин МПЦге жан туттаралар. Ол керете хакы бахлы келбитер. Атан онну курдук. Алар эн келенин эне төлөп бөнүнөн суруттарын надо билсен надо. Аха. Антам ки холвора бу сакс программата хыллы биткен бу аякын уттага табар деди. Ол кандай? Эте кайдар тохос. Сыгасоос информация. Это не сбой болачи. Это эпитерин курдук интернет мельтак болдана, эпитер интернет ылдан кадар болдана, эпитер тох аннара ремонт болар болдана. Это егер заксен саңа система боларын бұғытнан часто ремонт ұталар се, ремонт нолар, тугаря тох абнабыляйдылар, отчоны бұ сбой болан кадар. А так ғылыбат. Эти программа ғылыбыт тем болбатах, саңа программа боларын бұғытынан бұ икки сыл үлелетен әрәбет беге. Бұ программа олыққа кейтбеті, оны қандық бағарар саңа туақ үлетін кәмегер туақ итағастағын дұ, туақ олары әбей кейрерін анализ түмігінен, үлет түмігінен көстін кәметтен кәмегер нұтчылы әптаққа обновление саңарды барар. Ол барар кәмегер техническай, хетенлік үлелер ұталалар.
Он эти джон сыгэ өйдө бүлгэ кирэ. Сэпкэ джон ады булады. Да, сэпкэ. Дэнгэ кэмгэ кэрты эти бир кэлэм тэхэкэ кирэгэ, үлэ бар дэгэр эдне кэрты туғамет алғас, отан сбой болып түгэнэгэ, холуэра бартал джонна дэн этэр киносын болады. Да. Сыга сурулуп грамматический дец, хайда хану кэнэ трёх кэхэвэйдэ. Ити отчество тэгар грамматической, ола бэтэр орфографической сыгалах полана зад. Сынэнгэ улары тэгэрэр, бу отчествоны бэхэгэ эмэ ого отчество тэгар ду, иэтин ду, агатын ду, докумону кэрэн этэр кэхтах бэд. Бу докумон улары тэгэрэргэр бэхэгэ самай сүрүннюр, самай ологорор докумонмут кэхэттэрэхэнэн тоғы сұруға болар. Ол өбетер оғы документығар ағатын отчествата сыға болынағына ағатын түрі әбіт тоғы сұруғын көрі әбіт. Кені ағата қайда құрылы бұды, кені отчествата қайда құрылы бұды еден. Хетіндік барта бұл кейі түрі әңіттен сағылан білі хронологиятын барытын көрі өкпетін нады. Тоғы бар документа барта бір сетімнәк боларын күрдік. Ити бар түгер. Бігін өңі әме ұлартарлар, ұларды келеттірілдер. Анда мен госпошлығын төлі бітті? Өтінде әме нюанстар дақ тияқтады. Бұ ЗАГС специалиығын сұғата болынағына, алқаға болынағына пошлығына төлі мәт. Онтан докумон ұлартарар кәмегер паспара сұғатық сұрылығы жүріп болығына бұл жа зағықса сұғата ден бол бадақ, бұл маңна жа төлі бүрді ақ болар. Ол төлі бүрді оларды күлдері әйіне кәймәе алтымы әңбе әйін. Сәп оны жәбілген олық қылғастық түмік күрді құлығыра бұл әйнекі хайдығын әйге хайдықтығы бұл зағық сөйлетін сөйлет. Олатыттан толары дөлен керен бардағына жон өңін олары арыйдағына кеп чеғы ден. Оныттан бұ үмпытсы ден барды, нұғы функционарный центрдар. Олар үлері сайдары бұл адесаны бұл. Олынны кейірлі оны, оны оғытыры өте оны сразу үмпытсыға кәдер күрдік оңырылдары бұл адесаны бұл. خوره هی خمی اون دکومنت ل. خمی خب باتاق امپتسگه. اول من دکومنت رم جن البته من اونو کینگی تیجن. آنها براتن باتری فرات بوده. اول گنام براتن زاکستن که بارم تو خراب بار بولار بولادی سنتم شده شده نیگان کاله سو. آتی چه براتی بیت کلم تیکی کی دگه نه کدیک همه ات بیت تو تختیل تو بوده تیر بلادی دید دیدن. تو هدیت خخ خلوبرا کدیک خس بیدی که دوغنه تن کرده تو لحن تو دوغه بار بود آب سو بتوان نتاس. اون نم ندینه تخت تن زاکس اینفراسیون سنتر کردک. بیه خت تو بار سازمان قیس خلاق تیل تلر برای بخار استی ورگانر زپروسترن تلر بود. Ол күрдің бұ 11 үйтімінен отыттан тақсаты ғынша запрос оңғылында. Олының әтпет олдылар. Дете күрдің күлі қамына сөзсі баран жон түғығар сайды өзі кері тұрғы бағыр бұт. Оныттың үсті түгілі әйінен сәреддің бары зағыз үләйттергер істің әғаддәбітен әділіңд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 і